Halo guys, nama gue Stefan dari StefTech, dan di video kali ini bakal sedikit berbeda karena kita di sini bakal nge-unboxing dan juga first impression sedikit review produk teknologi, gadget, tapi juga wibu. Apa itu? Seperti di title, kita bakal nge-unboxing produk yang sangat wangi dari Genshin Impact, yaitu merchandise official dari Genshin Impact MiHoYo, Keqing Official Mechanical Keyboard. Yap, gue udah nunggu sekitar hampir setengah tahun pre-order, akhirnya sampai juga. So, sebelum kita lihat videonya, gue mau bilang dulu, ini formatnya bakal sedikit berbeda dengan video biasanya. Gue bakal lebih sedikit gak serius, if you know what I mean. Lebih sedikit gak serius dan lebih sedikit gak diedit, karena ini kan barangnya juga bukan something really important to tell. So ya, ini bakal lebih santai aja, nge-unboxing dan sedikit nge-reviewnya. So, sebelum kita masuk ke unboxingnya, seperti biasa mari kita bahas dulu untuk harganya sendiri. Tuh harganya ini gue beli total tuh gue beli 2,6 juta, tapi bisa DP 1,3 juta. Terus pas udah selesai, pas udah sampai di Indonesia itu bisa DP lagi untuk lunasin maksud gue. Tapi untuk barang ini gue nggak bisa naruh linknya di deskripsi buat kalian para wibu yang ingin beli keyboard Genshin Impact, terutama buat para Genshin Impact lover. Sayangnya gue nggak bisa naruh linknya di deskripsi karena kalau nggak salah sekarang udah nggak bisa pre-order. Pre-ordernya itu kalau nggak salah sekitar 4 bulan, 5 bulan yang lalu. Dan sekarang tuh barangnya baru dikasih ke yang pre-order. So, fase pre-ordernya sayangnya udah selesai. Jadi, kalian hanya bisa nikmatin di dalam video ini aja. Nggak bisa bener-bener beli. Tapi gue bakal tetap naruh link di deskripsi. Link Tokopedia, tapi itu linknya hanya untuk nge-search keyboardnya aja ya guys. Bisa aja tiba-tiba bisa pre-order lagi. Tapi kalau mau pre-order, seperti yang tadi gue bilang, harus sabar, ini tuh lama banget. Gue nunggu sekitar 4-5 bulan. Rada lama memang. So ya, langsung aja kita buka. Ini plastiknya kita sobek pakai cutter. Hati-hati jangan sampai kesobek boxnya. By the way guys, sangat matching, sama-sama ungu. Very nice. Oke, kita sobek pelan-pelan. Alright. Keluarin dari plastiknya. Ini boxnya lumayan gede juga untuk box keyboard, lumayan eksklusif. Keqing Mechanical Keyboard. Seperti biasa, kalau misalnya kita udah lihat keyboardnya, gue bakal smell test apakah benar-benar wangi atau enggak. Just kidding. So, di sini kita impresi utama di sini ada Keqingnya sendiri, karakternya. Gak kelihatan di kamera ya, karakter Keqing di sini. Terus di sini ada background ungu seperti biasa. Warna color palette-nya Keqing, tulisan Mechanical Keyboard, Genshin Impact. Kalau misalnya kalian tahu ini tulisannya apa, bisa komen di bawah yang tahu bahasa Cina. Kayaknya tulisannya sama kayak di atas deh, Mechanical Keyboard. Kalau misalnya kita kesini, di sini ada MiHoYo brandnya, brand si Genshin Impact, developernya. Ke belakang, di sini dikasih tahu warning. Ini gak water resistant, bisa kita lihat. Water and beverage may damage this keyboard. So, ini bukan water resistant keyboardnya. Bisa hot swap, very nice. Yang pastinya made in China, sama kayak gamenya. Dan juga gua tuh belinya yang versi TTC Silent Bluish White. Ekuivalennya tuh kalau Cherry itu, ini kalau nggak salah Cherry MX Brown miripnya tuh. Jadi clicky tapi nggak berisik. Di sini nggak ada apa-apa, dan di samping sini juga nggak ada apa-apa. So, kita balik lagi ke belakang. Di sini di belakang dikasih tahu layout keyboardnya sendiri. So, untuk layoutnya kayak gini guys. Dan bisa kita lihat nih, enter buttonnya tuh lumayan pinter ya si MiHoYo. Enter buttonnya tuh mencet buba. You preferred company. Tapi ya, bisa kita lihat ini, yang bikin eksklusif tuh yang pastinya si backplate-nya juga kayak ada pattern-patternnya gitu. Lumayan keren. Dan juga di sini dikasih tahu Q sama L-nya di-replace sama skill Keqing. Dan juga F3-nya di-replace buat gacha. Very nice. Kita lihat nanti lebih detail aja di keyboardnya, langsung aja kita buka dari si sleeve-nya. Oke, mental sih hilicernya. Hold on. Kepinggirin dulu. So, kita buka. It's time for reveal. 1, 2. Langsung aja kita buka boxnya. Get ready guys. 3, 2, 1. Come on. Lah, nggak mau buka. Oh, gini bukanya ke bawah. Oh my god, super dumb. So, ini kayaknya kebalik ya keyboardnya. Oh, enggak. Iya, kebalik. Shit. Oke. Packingnya dia kebalik. Harusnya kayak gini. Bam. Aneh ya. Depannya kan ini. Dia kayaknya nge-packingnya rada kebalik.
It's okay, bisa kita lihat. Ada logo Genshin Impact-nya. Gue lumayan suka ini, kelihatan kayak premium. Langsung aja kita buka. Dan di sini kalian disambut sama styrofoam. Kepinggirin. Di sini ada si keyboard covernya. Dan ini dia keyboardnya sendiri. Oh, keyboardnya mantap nih, detachable USB Type-C kayaknya. Kita kepinggirin dulu aja. Di sini ada si manualnya yang bertema kecing, mantap. Dikasih tahu basic thing. Oke, ini kayaknya karena dia itu nggak ada software sendiri, dikasih tahu settingan-settingan backlight-nya. Seperti kayak keyboard Cina basic pakai Windows function. Terus oke, gue nggak bisa bahasa Cina. Ini nggak ada bahasa Inggrisnya. Oh, ada di belakang kan ada bahasa Inggrisnya. Yap, ini dia bahasa Inggrisnya. Hotkey-nya dikasih tahu sama untuk RGB backlight nih guys. Ini dia efek-efeknya kalau misalnya kalian mencet FN plus button yang ini dikasih tahu bakal ada mode apa aja. Basic thing kayak keyboard yang nggak ada software. Pikirin dulu. Tapi gue suka ini guys, user manualnya. Kecing, kita cium. Oh, wangi kertas, nice. Ini ada keyboardnya. Kita taruh samping dulu aja. Kita lihat ada apa lagi di boxnya nih. So, selanjutnya ini tuh kayaknya kabel. Kita kepinggirin dulu aja boxnya. Oh, kabel sama keycap kayaknya, keycap yang lain. Oke. Cuma segitu aja, nggak ada apa-apa lagi. Kepinggirin di sini kalian pertama dikasih kabelnya sendiri. Untuk kabelnya ini, oh mantap, sudah pakai USB Type-C, very nice. Jadi kalian kayaknya bisa beli custom kabel juga, nggak usah kabel yang ini. Kalau misal kalian butuh kabel yang lebih panjang atau lebih pendek, kalian bisa beli lagi, very nice. Di sini ada keycap puller-nya yang masih bertema juga, warna ungu. Gue suka banget, gue personal salah satu warna favorit gue kan warna ungu, jadi gue suka banget ini tema kecing tuh ungu semua. Dan di sini ada additional keycap, bisa kita lihat, yang bisa diganti. Tapi ya kita kepinggirin dulu aja ini dan kita fokusin aja langsung ke si keyboardnya sendiri. Nanti kita juga bakal tes lightning-nya gimana. So, ini dia keyboardnya. Masih sangat pristine. Seperti biasa, kita smell test dulu. Oh, wangi plastik. Nice. So, this is the keyboard. Kelihatan sangat-sangat seksi menurut gue. Kelihatan elegan banget, kelihatan eksklusif. Overall gue sangat suka. Bisa kita lihat ini di kanan. Dia tuh temanya tuh, fontnya tuh kalau yang warna hitam emas ya. Kalau yang warna kayak gelap gini. Sorry, warna gelap tuh emas si fontnya. Terus kalau warna terang dia tuh fontnya warna ungu. Lumayan keren. Di bagian sini bisa kita lihat Enter-nya di replay sama stiletto-nya kecing. Dan for some reason mungkin karena si kecing dari Liyue, numlock-nya di replay sama Geo symbol. Alright. Terus juga ini biar dibikin unik, di sini ada kayak pattern bunga gitu. Kalau nggak salah bunganya yang ada di kecing, yang ada di badannya kecing itu, lupa lagi gue. Di sini atasnya sedikit berbeda emas, oke. Terus ini yang bikin gue suka, miHoYo bener-bener cerdik sekali, you pervy boy. Bisa kita lihat backspace. Terus ini buka kecingnya dan shift juga bagian bawahnya kecing, oke. Dan yang bikin sangat-sangat pervy miHoYo, Enter-nya itu kalian, kalau setiap kalian ngetik terus nge-press enter, kalian selalu mencet bubanya kecing. miHoYo, you are very very sus. So, balik lagi di sini Windows-nya juga di replay sama, ini apa nih? Kok gue nggak tahu? Bukan elemental burst kecing, ini kayaknya pasifnya kecing gitu. Terus di sini out, terus di sini bisa kita lihat spacebar-nya juga kayak ada 3 primogems gitu. Di sini diganti sama pasif ya kecing juga, pasif talentnya si kecing. Escape, elemen elektro, gue suka banget nih escape elemen elektro. Lumayan bagus. Terus juga di sini shift-nya chibi kecing, sangat cute. WSD-nya highlight warna merah dan juga Q sama E-nya yang tadi seperti kita lihat di box, di replay sama skill, elemental skill sama elemental burst kecing. Kita lihat ada apa aja di si, oh ya, sebelum kita ke keycapnya kita lihat bagian atasnya dulu. Gak ada apa-apa, di sini ada untuk si USB Type-C-nya sendiri. Oke, tadi gue bilang kan kalian bisa beli kabel Type-C sendiri biar lebih, kalau misalnya kalian ingin lebih panjang atau lebih pendek kabelnya. Tapi kayaknya bakal rada sulit karena bisa kita lihat guys, ini tuh kayak rada sempit gitu, jadi kalian harus cari kabel yang rada slim, jangan terlalu tebal. Tapi ya, dia pakai USB Type-C dan detachable, yang gue personal suka.
Di belakang di sini ada si 4 rubber feet dan juga pastinya stemnya sendiri kalau misal mau tinggi. Nice. Terus di sini ada si MiHoYo-nya sendiri, copyright MiHoYo made in China. Oke. Cuma segitu aja. Di sini ada kabel routingnya. Kalau misal mau ngerut kabel biar lebih rapi. Cuma sayangnya di samping di sini nggak ada USB pass-through ya. Jadi ini simple banget keyboardnya. Yang bikin mahal mungkin ini karena eksklusif aja. So, kita lihat keycapnya ada apa aja. Yang pertama spacebar. Spacebar sendiri bisa di-replace sama, bisa kita lihat di-replace sama, ini kalau nggak salah gacha artnya kecing. Kita taruh sini. Selanjutnya, shiftnya ini bisa di-replace dari chibi kecing yang lagi jempol ke kecing tidur yang menurut gue ini lebih cute. Nanti gue bakal ganti. Yang bisa diganti juga ini tuh backspace. Jadi kalau misalkan ingin ganti semua ini, kalau misalkan nggak ingin mencet enternya tuh si bubanya kecing, bisa diganti juga. Yang pertama kalian bisa ganti bagian atasnya, backspace jadi kecing. Let's go kecing. Oke. Next kita lihat ada apa lagi di sini. Enternya, yap. Kalau misalkan kalian ingin nggak mencet bubanya kecing setiap mencet enter, kalian bisa pakai basic enter aja. Bisa kita lihat. Nice. Selanjutnya ini juga, oh jadi ini ada full set buat ngeganti semua sprite-nya ya. Ini bagian mukanya kecing bisa diganti juga sama ini. Sama ini sisanya kayaknya buat ngeganti skill dan stuff. Oke, numlock. Si Geo logonya bisa diganti sama numlock biasa kalau misal bingung. F3-nya wish bisa diganti sama F3, gue nggak bakal ganti because I love gacha. Escape bisa diganti, menurut gue udah lebih keren pakai elektro, kerasa lebih eksklusif. Q sama E-nya bisa diganti juga. Dan juga untuk si ini apa ya kira-kira? Ininya juga bisa diganti. Kayaknya ini Windows ya. Bukan Windows yang kayak gini. Ya pokoknya something ini bisa di-replace sama yang lain. So, cuma segitu aja keycap-nya bisa kita lihat. So, di segmen terakhir video ini gue bakal ASMR keyboard typing test yang pastinya. Ini cuma first impresi aja, suara keyboard TTC Blue Moon atau Brown Switch tuh kayak gini. Ini sebenarnya nggak terlalu Brown Switch ya, ini lebih kayak, lebih silent, jauh lebih silent daripada Brown Switch. Tapi ya, ini untuk first impression ngedengerin aja kayak gini suaranya guys. By the way, sorry kalau misalnya ada suara luar, itu saudara gue lagi baru datang ke rumah. So, ini dia suaranya kayak gini guys. Suara spacebar. Sangat lembut ya, jadi pas si keycapnya ke bawah tuh kerasa enak banget, kerasa solid banget. Ini enternya. Oh my god guys. Personal, gue suka banget sama suaranya. Silent banget tapi masih ada tactile-nya, jadi masih satisfying. So, setelah ini mari kita lihat lightning-nya ada apa aja. Langsung aja kita ke segmen tersebut. Let's go. Oke guys, akhirnya koleksi kecing gue udah komplit. Bisa kita lihat. Udah ada figur kecing di dalam CPU. Mousepad kecing. Keyboard kecing. Very nice. Oke, so jadi kayak gini guys warna keyboardnya sendiri. Dia ini ada satu kelemahannya menurut gue, sayangnya tuh dia keycap itu nggak nembus warnanya, jadi tetap gelap. Dia itu warnanya cuma di belakang keycap aja. Yang mungkin untuk beberapa orang negatif, tapi beberapa orang positif. Personal gue biasa aja, gue nggak masalah mau warnanya nggak nge-illuminate font atau nggak sama sekali juga, gue nggak terlalu komplain. Tapi ya, overall kayak gini warnanya nggak terlalu terang. Memang ini kondisi gue lampunya mati. Ini terang dari si layarnya aja sendiri. So kayak gini, dan untuk settingannya sendiri bisa kita lihat di sini dikasih tahu guys. Ini settingan awal kayak gini, yaitu steady namanya. Dan caranya ini gampang banget seperti biasa, tinggal Fn. Terus 4 atau 6 tombol ini tuh buat ngontrol lightning-nya. Kayak kalau misalnya kita kesini, diganti warna. Jadi breeding, jadi ganti-ganti warnanya. Terus ini pretty much, kalau misalnya kita klik, terus ini tuh kayak efek wave atau gradient. Kalau misalnya kita pindah ke home, ini tuh kayak kalau misalnya kita pencet kayak ada pulse gitu. Kita pencet home lagi, ini bakal nge-illuminate single key. Basic stuff. Kita pencet home lagi, ini bakal nge-illuminate sebar kayak gini. Kita pindah ke page up. Page up ini cuma efek doang pretty much. Dan kalian bisa ganti warnanya, ini warna defaultnya. Warna purple, kalau misalnya kalian mau ganti warna tinggal pencet Fn. Terus klik 2 arrow kanan kiri ini, kalau misalnya kalian klik kanan, itu bakal berubah warnanya. Tapi gue bakal dimin di warna purple aja karena itu warna kecing. Oke, next kalau kita pencet page up lagi, ini animasinya berbeda. Ini animasinya ngingetin gue sama itu guys. Kayak skill E-nya kecing. Mirip-mirip lah. Slash, teleport, slash. Ya, mirip. Page up lagi, ini varian lightning lagi.
kayak rainfall gitu. Kita pindah ke delete, FN delete. Ini kayak breathing. Pencet lagi, wave, pencet lagi, kayak muter-muter gitu. Kita pencet delete lagi, dibalik ke wave lagi. So kalau misalnya kita ke N, ini rainbow pretty much. Jadi memang ini keyboardnya sendiri RGB. Cuma kayaknya nggak ada software deh. Jadi makanya ada kayak manual bisa ganti-ganti. Dia kayaknya nggak punya software sendiri. Yang lumayan menyayangkan, soalnya ini kan RGB full. Kita pencet N lagi. Efek yang berbeda. Dan ini kayak efek tipikal RGB keyboard ya guys. Kayak rainbow gitu. Yang terakhir kita ke page down. Untuk page down, simple. Kayak wave lagi. Ini jadi warna pink. Dan terakhir ini rainbow diffusion. Jadi kayak normal RGB keyboard. Gue personal bakal dimin di full purple aja. Kelihatan lebih oke. Oh, dan kalau misalnya kalian ingin matiin lampunya, ini gampang banget. Atau LED-nya tinggal ke FN terus pencet L. Itu bakal mati. Dan untuk ngatur brightness-nya sendiri, pakai dua arrow ini. Kalau misalnya ke atas, self-explanatory. Ke atas itu naikin brightness-nya. Kalau ke bawah, itu nurunin brightness. So ya, cuma gitu aja guys basic keyboardnya. So yang terakhir malah kita tes si suara ASMR keyboardnya. Let's go. Oke guys, so mungkin cuma segitu aja videonya. So untuk impresi gue, review dari gue, atau pendapat dari gue, apakah worth it beli keyboard ini? Personal, kalau misalnya kalian benar-benar Genshin fan banget, terus kalian benar-benar suka banget karakter Keqing ini, menurut gue kalian bakal sangat-sangat pleased. Personal gue sangat suka banget, walaupun memang ada satu kelemahan, yaitu yang gue benar-benar berharap banget ini itu tuh si fontnya nggak keluar kan, jadi si lightningnya tuh nggak keluar ke fontnya. It's okay, tapi kalau misal bisa itu kayaknya bakal lebih keren. Tapi selain itu gue benar-benar suka banget. Kalau misal gue mau rating, ini produknya gue bisa bilang 8 dari 10 rating gue. Gue harap mungkin kalau misal di harga segini, kalau bisa wireless, karena kan rata-rata kayak Keychron tuh harganya lebih murah dan udah wireless. Tapi ya gue ngerti juga kenapa harganya ini sedikit lebih mahal, karena itu barang import dan juga ini kan barang eksklusif dari MiHoYo Genshin official merch, jadi memang agak mahal. Tapi overall gue suka banget sama keyboardnya. Dan ya pastinya gue bakal pakai keyboard ini sampai rusak. I really love Keqing. Bisa kita lihat ini ungu semua. Mantap. So ya, mungkin cuma segitu guys videonya. Dan kalau misalnya kalian ingin ngeliat video-video yang bertema atau bukan bertema, yang setupnya kayak gini, lebih santai dan juga lebih ke hobi yang gue suka, yang berhubungan dengan perwibuan, untuk ngasih tahu kalau misalnya kalian suka video ini. So ya, mungkin cuma segitu guys videonya. Mohon maaf kalau misalnya kesalahan atau kadang-kadang gue terlalu degenerate. I'm sorry for that. Jangan lupa like dan subscribe. Thanks for watching. We'll see you in another Whips unboxing. Bye.